October talni paithak sal, 31 salmarini sarigo Mungiakami RD block bai khopjak Kakrasora ADC village o rega samung khlairijakha, phiyaba borok baiya JCB bai. Tei JCB mothornai Prosen Sutrodor mungwi khoroksa wansa dophani borok bo lahar patiwi thikya. Kok sichamo kasaka, a rega samungni bagwi Tipra Mothani kisa borokrok rang 2 lakh sankha. Rang simi sanliya, dam rwkha, sikri sokro khlaikha, jachre jatre jat. Obo hairok khlaijagwi JCB mothornai kirijagwi lahar patiwi kuchuk sakani klai thikya. Obo hairok thanai salo kok siljajakha Tipra Mothani bwkhak. Tei se mung khuwi khuwi kok siljakha wansa dophani borok. Mung khujanairok wngkha Tipra Mothani Block President Sanjeev Debbarma, Gaurav Debbarma, Bahadur Sordar Koloi. O khoroktamni mungwi kok siljakha wansa dophani borok. Teliamura, মুঙ্গিয়াকামি ব্লকের আন্ডারে একটা সরকারি ওয়ার্ক পাইছিলাম। তো এখানে গতকালকে সকালবেলা কিছু মানুষ, 20-25 জন মানুষ একটা রাজনৈতিক দলের নাম কইরা আইসেরা গাড়ি টাড়ি আগুন লাগাই দিব, পুড়া লাইব কই আমার ড্রাইভাররে অনেকভাবে হ্যারাসমেন্ট করা হয়েছে। তো সেই জিনিসটা আমি এসডিপিও সাহেবরে তেলিয়ামুড়া জানানো হয়েছে। তো এসডিপিও সাহেবে মুঙ্গিয়াকামির থেকে স্টাফ প্রশাসনরে পাঠাইছে। ওরার সাথে আমার জেসিবি গাড়ির চালক, সহচালক সহকারে যাওয়ার সময় ভয়ে বিতস্ত আছিল। যাওয়ার সময় সন্ধ্যার সময় দুর্ঘটনা হয়েছিল, আমার চালক মারা গেছে। কোন রাজনৈতিক দলের নাম কইয়া? এখানে রাজনৈতিক দলের নাম কয়েছে তিপ্রা মথা কয়েছে। Obo hai kok siljakmano twiwi hoja maja phano siring tongwi maliya kokthumni bwskango phaiwi khuk ma khengkha. Borok saka, thangnai October 31 salmario borok bodolni samung khlai kiphil thani khem bai jom bai manjakha, Tipra Mothani bwkhak khaima kwrwino khaio hwnwi yasi sujakha, rang sanma kwrwino sano hwnwi sajakha, viral khlaijakha social media twi. Dam rwma kwrwino dam rwgo hwnwi social media twi koktwmani bisingtwi tatal kok awai khlaijakha. Abobo wansa dophani khuktwi. Kubui kubuino khlai tongkhe kubui kubui yakumui rwi phungna wngthun. Borok obohai khlaima kwrwi hwnwi saka. Tumungno Tipra Mothani kebo phano obohai khlai tongkhe manjakhe bono kwrak maja rwjaknai. Aswk simiya phainai salo kubui kubui rang sanmani yakumu phunugwi rwi maya hwnkhe haino ereng ereng tongglak. Haino ereng ereng kok siljakmano yakarjakglak. Tumung phunugwi maya hwnkhe lahar kotor ongkhorwi kotor choba khlainai hwnwi rak dama khlaikha. Aswk simiya o kok siljak thanibo party ni huijak warai kwrwngjak tongwi mano hwnwibo khuk khengkha kok siljaknai Tipra Mothani adongrok. Nainai bidi chini mangpili o. Tini 1 tarik 11 mas, din hwnkhe sombar, chini sara Tripura ni Tiprasa rokno jotono no sarik jorani khakchangma tei hambai yapharo. Boni ulo tai chini Tipra dophani Tipra no mwthangnai chini bubagra, puilano bubagra no khulumbo. Tamo hwnkha hwnkhe chwng tini mojburi no kaisa press meet khainani digi ma thangkha. Chwng onek kisu uansuk laimani bisingtwi no, onek kisu chini naharmungni bisingtwi no press meet khaiya hwnwi jeta chwng uansuk tongmani, hai phano chwng chini jorano naharwi no chwng press meet o ma thangkha. Tamo hwnkha hwnkhe ang kaisa bubagrani naharmung bai Tipra Mothani twidulmung bai kaisa tabuk 29 Krishnapur Assembly ni President hwnwi chongjak. Hinkhe tabuk President ni hisabe je miya lai thanai 31 tarik, chwng tabuk bwskango chini village committee election wngwi phano mano, yakhai ba bwskangni 2023 ni election ni movement no naharwi chwng field visit khaio. Chwng Krishnapur Assembly ni bisingo miya o joto jaga no motamuti chwng joining program, hinkhe nini bazar sobha, jono sobha, aboni twi chwng kaisa miya chini kok tonlaimani. Hinkhe thik chwng joto jaga no guri baikha, paithago hwnkha hwnkhe chwng Nunasora digi sogwikha. Chwng prai 100 hoite 150 jona kao miya o. Hinkhe chwng a jagao thangwi aro bo chwng motamuti kaisa kuisuno chini bwskangni khwna 2 tarik chini kaisa South Gopalnagar ADC village o chwng koyekta bisi twiwi chwng a jaga bubagrani twidulmung tei naharmung chini party tei discipline rule no twiwi chwng khainani hinwi abo bo chwng chaplaiwi no joto borokno no chwng awareness khai phaio. Boni ulo chwng phirogwi phaikha, phaimani ulo jokhon tabuk hai jorao no wngmano kaisa gotona wngwi thangkha. Hinkhe sudu o humki dumki ya, o jaga chwng teibo social media ni bisingtwi nukha je Tipra Mothani borokrok rang sano 2 lokho taka hwnwi jeta khoroksa wanjwi bono chwng samani nugo. A jaga sudu rang simi ya, bumung bo mention khaijak, bo kwtham borokni mention khaijak, ang niji president, ani mung Sanjit Debbarma, ano bo rang sano hwnwi sao, tei ani yagrao Gurab, chini takhuk borok gwnang Gurab Debbarma, tei kaisa hwnkha hwnkhe Bahadur Koloi. Chwngno je kwtham, je chwngno allegation thepaui je rang chao hwnwi je samani, rang sano hwnwi je samani, chwng sana muchungo o wanjwino bo ki thik thik da chwngno rang rikha, ba thik thik da bo wngkha mane 2 lakh rang sanjakha, abo bo sothik khe sanani wngthun tei waisa, hingkha hingkhe chwng abono jorano nasingwi tongnai. Kintu o jaga uansuk naikha hingkhe tabuk sara Tripura o joto bubagrano hamjagwi chini Khotriyo Chandra bongsorok tabuk bwskango agukmani jora. Hinkhe o jaga onek kisu political chal wngwi phano tongmano chwng abo kha khaio. Hinkhe aboni bagwi jai hok, chwng abono nainani digi thangya, jeta chini mung sajakmani kwthamni. Obono taratari no je chwngno 2 lokho nao hwnwi samani, bo tumung proof bini thani tongkha hwnkhe, bo proof phunukthun je 2 lokho teka sanmani bo rang da rikha ba riya. Kaisa example ang sana muchungo, bo tini sudu media, social media bachaui je bo ang tini 2 lokho teka Tipra Motha bai sanjago. Abo thik ase, kaisa swk bono sai phano mankha na. Chwng kaisa oro example sana muchungo, tabuk kokno kok kaisa Atharamura o 20 lokho teka kam kaisa borok khai rang riya hwnwi kaisani mungno chwng tumungno saui chwng press meet khai rikhe, abo khe accept da wngno? Aboni bagwi oro kisu chwng uansugwi mano, o jaga onek kisu sorojontro tongo. Aboni bagwi chini Tipra Mothani wngwi chwng bo bo jagao, chwng bo bo jagao jara illegal jara khai tongnai, borokno chwng bo naitugwino tongo, hinkhe hwnkhe chwng bo develop naio, bubagrani naharmung twiwi chwng bo je jagao samung chaya hinkhe a jaga chao, chwng abono se naikolwi tongo, hinkhe tini hothat khe chini kwtham bahai khe bumung phai mankha. Oboni bagwi jara chini mung rinai ba chwngno rang chao no hinwi tongkha hwnkhe, bo thik thik no chwngno face to face chwng bai salainani wngthun, haiya hwnkha hwnkhe chwng chini okra rokni thani chwng permission naharwi chwng lama oborot khainani chwng baidhotamulok wngnai ebong taibo kwbang chwng dorkar nangkhe andolon khainani chwng thanai. Belai kheno hambai, thasingo chini president je sai thangmani, je sai thangmani, ang tabuk bini bisingtwi ang kisa kok sanai. Chwng sai mano je chini bubagra, bo agini sai tongo je jara corruption khainai ba jara tei corrupted bororokno jodi kebo chini paharo ba chini TTAADC under o ba sara Tripura rajyo o jodi kebo Tipra Mothani mungwi kebo jodi rang rok collection khai tongkha hwnkhe bo bojokno sasti rinai hinwi sai tongo. Oboni bagwi chwngbo chini bubagrani je naharmung je bini kok sawino chwng tabuk jora till date chwng tabuk jora chwng kintu bini kok baino chwng choli tongo. Kintu durbhagyojonok ba belai kheno dukho nangmani kok ba belai kheno khao kosto nangmani kok. Tamni hinkhe miya je sarigo ang kaisa hothat khai je social media o ang je nukha je Gaurav Debbarma, Sanjit Debbarma tai chini Bahadur Kolai ni mungwi je borok contractor ni thani 2 lokho taka je rang sano hini je blame rimani, abo sompurno bhabe daha mitha, abo chini Tipra Mothani mungno kalimili ekta khaina bagwi ba chini Tipra Mothano tabuk je kuchuk tei kotor tei kolok khai je chwng aswk satcha mone, chwng aswk kuphur, chwng bwkha bai kubui chwng samung twinai je chwng samung khaima jagao chwngno kaisa bibhinno rajnoitik dol rok chwngno oro chokranto khainani bagwi ba chini 29 chini Krishnapur tei Kalyanpur tei chini Teliamura district no borok kaisa flopping khainani bagwi chwngno kaisa oro chal chalok kha. Kajei ang tini o kokno sanani muchungo je chwng kunu contractor ni thani ba chwng kunu rang sanma bo kwrwi, rang riphaidi hinma bo kwrwi, kunu humki rima bo kwrwi, chwng kunu rang rok, 2 lakh, 3 lakh chwng kunu rang rok bo naharmani kwrwi. Jodi aboni evidence ba jodi norok kunu jodi proman ba proof jodi mankha hwnkhe abo norok kariwi rinani wngthung. Ar jodi chini uporo kunu proman ba kunu proof jodi ri maya hwnkha khe bwskangni salo chwng Bubagrani netritwe chwng kubui tei kwthar samung bai chwng bwskang salo chwng lorai tei chini kaisa kormosuchi chwng khainani thangwi tongo. Tei o kokno chwng sanani muchungo je chwng oro kunu chwngbo naio je chini pahari elaka o, chini TTAADC area o, somotulni je area hai kheno chwngbo bibhinno dhoroner kaisa development ni samung wngthung chwng abo chini chwngbo naio, plus chini Bubagra bo naio. Hwnkhe je jaga chwng atike development ni chwng samung je nai tongmani jaga o chwng bahai khe chini pahari elaka o ba chini TTAADC area o chwng bahai khe mohai development ni samung chwng bada rinai. Kajei jara bada rinai, ba jara rang sannai, ba chini bisingono jodi kebo Tipra Mothani mungwi jodi kebo rang san tongkha hwnkhe, chwng se pal khaiwi chwng joto bai joto chwng miliwi chwng borokno se chwng tini romna bagwi chwng thangnai. Kajei chwngno je blame khaimani je wansa, abo daha mitha, abo osotto, abo kunu sotti kwrwi. Kajei chwng jodi naharmani tongkha hwnkhe bwskang salo sabo naha, sabo nahaya, abo media ni through te ba ekdom practical, jara ekdom sottikari kokno joto social media wngthung, joto Facebook live khainai, joto bebak channel no sabo sotto, sabo mitha, sabo rang nahar tong, sabo rang nahaya tong, obo norok kaham khe cheri naiya koi norok phunuknani wngthung hinwi ang chini joto media house no ang khulumung tei hambai tei chini Bubagrano khulumung yapharo. Answer maya hwnkha hwnkhe borok ja thik no borok tei se chwngno answer ri riya hwnkha hwnkhe chwng bwskango teibo chwng kotor andolon khainai, tei chwng dorkar nangkhe mo highway road no chwng kasumnani baidhotamulok wngnai. Aphuru chwng dorkar nangkha hwnkhe chini je mansor manthokmano chwng manhani case chwng rinai.